Sun ngei khan a i tam Mangmuhna a lian 21na sungah Pasian in leithak a bawl pen a thumvei a bawlna ahih kei leh piangsakna ahi hi. A khatveina pen i theih mah bangin ah Piancil a lian 1na a neu 1na sungah Pasian in ah vantung le leitung a bawl pen kimu hi. Ahi hang tua leitung a bawl pen Satan hangin ah hong kisia a, tua pen Luka a lian 10 a neu 18na Topa Jesu in a nungzuite kiangah vantung panin ah Satan a kiat lam ahih kei leh a kipaikhiat lam ken mu ing ci a genna ah Satan thuman lohna hangin ah Pasian in ah leitungah Satan hong khiasuk a, Satan hangin ah leitung pen hong kisia suak hi. Tua pen Septuagint khawng ahih kei leh a original Lai Siangtho mahmah Hebrew kammal i sim tak ciangin ah Piancil a lian 1na a neu 2na sungah tohu hong zang a, tua pen kisia suak hi. Bohu pen a hawmping suak hi ci hi. Piancil a lian 1na a neu 1na sungah Pasian ama deihdan leitung a bawl pen Satan hangin ah hong susia ahih tak ciangin ah Pasian in ah piangsakna a nihveina a neu 3na ahih kei leh bawlphatna a neu 3na hong nei a, tua pen khuavak hong om hen a cih pen, khuavak i cih tua lai a gen pen ei theih ni le khate hi lo a, Topa Jesu genna ahi hi. Tua pen Johan a lian 1 a neu 5na sung mahmah hong gen a, tua khuavak in ah khuamial lakah tangin ahih kei leh gamtangin ah khuamial a zo kei hi hong cih pen Topa Jesu ahihna zong in thei hang a, tua tak ciangin ah hih lai-ah Johan a lian 1 a neu 5 i gen pen Piancil a lian 1 a neu 3na gen ahi hi. Tua khuamial lakah Satan nasepna lakah Topa Jesu in ah hong bawlpha kik, hong puahpha kik a gen nuam ahi hi. Tua tak ciang a neu 3na i gen pen piansakna ahih kei leh bawlphatna a nihveina ahi hi. Bang hiam cih leh ni le kha i cih khuavak, ni le kha i cih pen a ni lina Pasian in pen bawlpan cih pen zong kimu ahih tak ciang hih lai-a Piancil a lian 1 a neu 3na pen ei khuavak ni le khate genna hi lo a, Topa Jesu in a nihveina leitung a bawlphat ahih kei leh a piangsakna genna ahi hi. Tua tak ciang a thumveina leuleu pen Mangmuhna a lian 21na ah kimu a, tua a thumveina leitung a bawl pen Pasian in ah a kisia ngei nawn lo ding le a tawntung a ding ama tate ding a bawlkholh ahi hi. Tua tak ciang hih pen a thumveina hi a, a khatveina pen Piancil a lian 1 a neu 1na hi a, Satan hang leitung susia ahih tak ciangin ah, kisia ahih tak ciangin ah a neu 3na ah Jesu tungtawn mah in ah hong piangsak, hong bawlpha kik leuleu in ah, tua pen mawhna hangin ah hong siasuak leuleu in ah, tun a tawntung a ding Mangmuhna a lian 21na neu 1na sungah Pasian in bawlpha kik leuleu ding hi cih pen kimu hi.